Liphantse latshona ilanga kungangenwanga kumba ubuzise uMphathiswa wezoBulungisa noPhuhliso loMgaqo-siseko uMam'Oluka Kubayi kwisikolo samabanga aphantsi iNew Brighton SDA xa amalungu ebhodi yesikolo efuna kukhutshwa uceba wale wadi kule ntlanganiso emtyhola ngokukhetha icala lecawe iBantu Church of Christ. uKubayi uthe akuzukwazeka ukuba iqhutywe intlanganiso engekho ceba. Whatever you have about the council and whatever the reasons, the only time the councillor would not be in the meeting if there's a conflict, direct personal conflict, that's it. Or any of ourselves, we can never get involved if there's a direct personal conflict. As we speak here, there isn't a direct personal conflict. Ngelingeni emva kokucela umzuzu wokuyokudibanisa intloko phandle, ibhodi ibuye yavumelana nomphathiswa kwaqhutywa. Isebe lemisebenzi yoluntu lenza ingxelo-ntetho ethi ibhodi yesikolo anyanisekanga. Usihlalo webhodi yesikolo Sisakona uyiphikisile le ngxelo-ntetho yesebe sithi yiyo engenabunyani. Yasixola nganyanisekanga ipresentation yabo kangangoba bukhona nawo phakathi emithingini ndivile ndiyichaza loo nto leyo kuminister uba yonke into ethetha ngaphambi kwesanyanisekanga. Sisisikolo kaloku sisaconsultile nathi uba sifuna ukuva into yoba ngabana ithini i-way forward kule nto, because kaloku ekugqibeleni nje basitshilo kuminister sathi thina sicela le ndawo asifuni enye indawo ngoba sasi-aplayele le ndawo, zange si-aplayele enye indawo. Sixokiwe kwi-TV, sixokiwe emaphepheni kwathiwa si-aplayele indawo embi engeyiyo le. That was a lie, that was not a truth. Ndiyithethile kuminister loo nto leyo. So sifuna le ndawo ngoba sikule ndawo, ngunyaka wa-12 sikule ndawo, sisafuna le ndawo. Ngelixa ibhodi ityhola isebe lemisebenzi yoluntu ngokulala eqhingeni, isebe lona lisame ngelithi lalandela yonke inkqubo ngendlela efanelekileyo, kwaye ibhodi ayizange ifake isicelo sale ndawo, icawe eyenza njalo. Okokuqala, uDepartment of Education is not a custodian of public infrastructure, it's the Department of Public Works. Anyone who occupies public infrastructure must have a lease agreement with the Department of Public Works. So the process of regularizing that is through the expression of interest, which is what we had issued, and then we got responses, and which is what we were presenting in the meeting, that the school responded on a different property and the church responded on this one, and therefore the awards were made accordingly. Now the school is saying they can't afford for their learners and their children to be out of the site, and that is what the minister is considering. But as far as we are concerned, we followed all the processes in line with the PMFA, and hence the award was given to the church. Emva kokuba kuhleliwe kule ntlanganiso akhange kubekho ziphumo. Umphathiswa uthembise ngelithi uza kuphinda buye ngenyanga yesiHlimela. Uthi kusafuneka phonononge ezi ngxelo-ntetho ukuze abuye nesisombululo. Ndicele ukuthi ndibuyele emva ndiyojonga besenza ama-proposal. One i-proposal that I will just highlight which i-leadership i-rejectile yokuthi kwi-alternative. But it was based on certain information that the leadership has disputed apha kuthi. So sicelile ukuthi sibuyele emva siyojonga evidence yonke le nto yenzekele so that we can come. I've committed to come before the end of June. Kuzobuya apha with what I would have evaluated ndijongile from evidence yasecaweni apha. Chairperson we-SGB uNthembisile ukuthi uzandithumela enye information endiyidingayo emisa uzandithumela enye information. So ndizawubuya ndizomita ne-team again. My office is coordinating the date, but it will definitely be before the end of June. And the reason why it's going to be before the end of June, I've got international trips. So I will have to find a date, possibly before the 16th or just immediately after the 16th. Those weeks I will be back, and I'm hoping that time we'll finalize the matter. Okwangoku zisaqhuba njengesiqhelo izifundo kwesi sikolo. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, inguSisipho Mdiki, eGqeberha.